bingung orang sekampungan, tangannya kutung, batisnya kutung, tapi alhamdulillah terus ini orang gila hanya resakoja ya kan, kada ada masuk akal unda, tangan kutung jar, batis kutung, tapi alhamdulillah kada masuk logika unda. Memang logika nyawa memakai logika iblis, lalu nyawa menganggap kurang, lalu nyawa menganggap sakit itu bala, lalu kada ketemu dengan inya nang kayak ini, nyawa menganggap bala, inya menganggap nikmat, kayak apa berdapatnya kada mau. Bulik dari toko kasing payuan, makasih ya Allah, hidup masih di dalam lautan nikmat. Bulik kawah syukur juga daripada kada sing bulikan. Naik ke rumah pinan dua jalan rumah, berumah ada, diketok lawang bini membukai, nah masuk ke dalam rumah bini menyiapkan kopi, nasi sudah masak, iwak disangah, ujar bini berucap pulang, suapikah yang pulang. Datang di mana nikmat kededa, datang di mana anugerah kededa. Tuntong makan lagikah yang sini ulun membuat diakan. Nah, ayo datang di mana nikmat kededa. Lantaran dibunguli dan dibohongi oleh iblis, bulik ke rumah kencang hati, hari ini unda kada mendapat nikmat. Kencang bulik ke rumah, rasa itu dari pandangan, pandangan menganggap kededa hari ini dapat nikmat. Lalu rasa tadi kayak mengucuk ampadu nang pahit. Nah pahit sini, inya dari pandangan melahirkan perasaan. Makan iwak ayam kadada rasanya. Kenapa? Karena nikmat itu kadada laginya. Malah lagi bini menyangakan kepala sapat di hampasnya. Ini aja kabungol makanan kepala sapat jernang bini, pian juga kada menukarakan, pian nukarakan kepala sapat tejahan. Kesalahan seorang nih nukarakan kepala sapat teja disanga oleh bini, iya kada sadar bini ulang nang disalahakan. Padahal bini ini parut lapar sudah mahadangi laki beimbai makan. Imbah datang arah dibamainya oleh laki, kepala sapat saja kabungol aja. Lihat urang nang lagi napa kada sadar. Apabila lah sudah mulai hati kita merasa kededa nikmat satu, atau sudah mulai hati kita memandang kurang nikmat, kurang atau kededa lagi, itulah ciri-ciri orang sudah kena jampi-jampi dunia. Itu cirinya, gejalanya dirasa dalam pandangan bahwa nikmat berkurang atau nikmat tuh kadada lagi. Nah nang menambainya nih, ya kasihan buhan tuan guru, maka mucil benar ditambahi sampai tuan gurunya gilaan juga mikirakan nang kena jampi-jampi ini nih. Pusang aja terus, sakit hati aja, muntung marahnya orang kena jampi-jampi. Padahkannya Tuhan kada adil, padahkannya Tuhan kada memperhatikannya, padahkannya Tuhan kada sayang lawan inya. Macam-macam dah pandiran orang kena sihir,
dunia lebih hebat sihirnya dari Harut dan Marut. Apa yang dimasukkannya? Dunia menyuruh kita kada bersyukur. Ciri gejala yang sudah masuk ke hati kita dunia, cirinya apa? Kada lagi menganggap nikmat itu bertambah. Kada nang ada di hati kita berkurang atau hilang sama sekali. Ini orang buta huruf, buta hati lalu. Mudahan Allah jagakan. Mudahan Allah jagakan hati kita dari kena jampi-jampi dunia. Rasulullah batis bangkak. Dalam kebangkakannya beliau masih memandang nikmat. Beliau ditanya, wahai Rasulullah, pian dijamin masuk surga, kenapa tetap beribadat? Ujar guru, jawaban Rasulullah, aku hendak menyukuri nikmat bangkak. Bangkak disyukuri, kita nikmat saja kada disyukuri, apalagi bangkak. Hah? Kenapa? Bisi duit sudah 750 triliun. Lagi kah? Rasa kurang dalam hati, kayak apa nak bersyukur? Minang menghalangi syukur, rasa kurang aja lagi. Bingung juga kita. Kada harus bingung. Dunia datang memang begitu visi misinya. Bukan kepuasan yang dibarinya, tapi rasa kurang. Hati-hati. Lawan bila dunia datang, inya itu memberi kita rasa kurang. Sampai kita indah terpisah. Dua itu yang luar biasa jahatnya dunia. Datang kehidupan kita dunia. Satu, rasa kurang aja ya sasah terus. Coba mundih pele makan tulah sasah terus mintuna. Unjainya sasah, unjainya sasah, kada bebungulan lah. Coba kirakan dalam-dalam. Unjainya sasah, unjainya sasah, kada bebungulan lah. Setelah dapat pulang, dapat kada hendak lagi terpisah. Itu jahatnya dunia menanamkan akhlak di hati kita. Nah, oleh sebab itu supaya kita kada kena bahaya dunia ini, yaitu menyasah, lawan kada hendak terpisah bahaya dunia nih. Apa anu jimatnya? Di hati. Apa di hati? Pandangan. Apa pandangan? Ya Allah, ini sudah cukup malah labihan. Terjagalah kita dari sihirnya dunia. Patuh rumah benyala pajah. Lihat, dahulu karena mengerunum pajah, memang pajah ada belampu. Rumah nih kada sing lampuan beranai ya. Pas datang lampu, nih hebatnya dunia datang. Apakah ini memberikan kepuasan dan rasa syukur? Lihat bukti dan hasil. Dapat sebulan, 2 bulan, 3 bulan, apa nang tumbuh di hati kita? Kada hakun terpisah. Bukan syukur, bukan puas. Ini hebatnya dunia menyihir kita. Buktinya, buktinya, beng pajah, bungol mana PLN nih. Artinya tanda kada hakun terpisah kan ucapannya kayak itu. Bungolnya PLN nih, unda asik menyuap. Pajah lampu bungol. Padahal lah sepajah-pajahnya lampu antara tangan lawan muntung ini kada mau selisih. Ya kalah. Tapi orang sudah kena sihir, kena jampi-jampi, maranyau. Pandir kada baatur, bungolnya PLN. Sudah benyala PLN,
lambat mengetek pulang lawan lampu nih anak nda timpes nyawa nih ya. Lambat benar menyalai lampu. Dulu kadep rumah kada apa tenang, memang kada kawan nukar lampu, masuk lampu satu kada hendak terpisah, dua asa kurup aja nak nukar nang tak bagus pulang, ada model hanyar lampu pulang hendak pulang nukar, ada nang hanyar padahal asal benyala aja lampu ya sudah bakameh di kloset tuh kada bahangkop datu lawan buyut nih nyada kloset tuh lampu pajah pas nang ini hendak bakameh puraca dalam situ dalam kloset tah kadap cuman nangaran puraca tahu nang datang nih pedatuan kada wani juanya mahantop termasuk puraca nang menuntut ilmu juga tuh. Nah amun ada lampu sudah ya kawa beli lihat mana puraca mana kada, apalagi nanti cari apa apalagi. Tapi memang dunia tuh menanamkan di hati kita kada merasa cukup dengan yang ada, itu pang dunia. Kada di hati kita nih tumbuh cukup aja Tuhan ada hendak memberi nih Tuhan adang Tuhan. Kalau kawat Tuhan piannya matarakan kalain kedusah hoda ulun cukup aja sudah. Kada aja Tuhan undah hargai nyawa, nah undah tambahi nyawa jikin membagi ke lain. Jangan Tuhan ulun ini kada pingatan karena timbul tesempol pian jatarakan ke sana. Kenapa mampu seperti itu? Karena kada hilang rasa cukup. Mudahan paham, jelas paham lalu nyaman. Artinya nang kita amalakan satu, makasih ya Allah cukup aja sudah, cukup aja, kurang apa lagi. Rumah benyala, tilam beulas tilam, kamar kada sasak, di kamar sagan guring, dan di ruang makan sagan makan. Orang bahari bang di situ guring di situ makan. Ayo rumah halus kesian 4x4 jadi lengkap gawian di situ, mulai makan guring beulah anak di situ aja. Tapi hatinya berkata cukup Tuhan cukup aja. Tapi apa yang terjadi saat dunia datang dalam hidup kita? Bukan rasa cukup yang diberinya, tapi rasa ada cukup. Hati-hati dengan sihir dan jampi-jampi dunia. Ayatnya sama, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Ayatnya sama. Nah mari kita coba mengamalkan tunggal gamatan. Mudahan ya Allah beri kami rasa itu untuk selama-lamanya, agar kami benar-benar jadi hambamu yang melaksanakan tugas dan kewajiban. Amin amin. Nyenang tekena tuntutan lawan fakta. Ayo ikam hendak makan duit dedak ngalih bujak cukup. Ayo kurang makanan lah pulang seorang ada ngalih bujak cukup, harus cukup aja Tuhan. Cukup apa aja Tuhan? Ulun sehat alhamdulillah juga kau menahani lapar. Umpama aja Tuhan imbah lapar nyawa garing kada apa-apa cukup aja. Kada apa-apa Tuhan umapian mikirakan ulun na mikirakan pian. Jangan bahasa Banjarnya tak akhlak budi pekerti.
ini yang bikin tenang, ini yang bikin bahagia. Ini pula yang melahirkan akhlak pemurah. Orang cukup diberikan duit betuyok lagi akannya lagi cukup aja Tuhan nejinya bapak juga sampai waninya memuka berangkas trak bukanya ambil nyawa terserah nyawa, ayo ambil nyawa terserah nyawa. Kegampangan lemari dibuka napian ambil aja hendak berapa ambil serah seberetaan enggak nang ada nih cukup aja sudah. Kita menjarang gumbile datang tamu hakon menghadapi tamu ke dapur ke dapur karena bila ke dapur betakun kawan apa dimasak maka bilanya betakun kawan ini paling kada jujur menjarang gumbile busiah kawan ini pula maka belangnya pas jua bila tahu kawan menjarang gumbile ditungguinya sinang kawan nih bebelang juga pulang boyang nih pulang justru karena keadaan kawan nih boyang becire mun unda bahabar inya menunggui misalnya nih lelo bediam maina sadar setengah jam lebih sudah nama hadapi tamu banyu nih bakaring api di kan menyala gumbili kada lagi berteman banyak lawan panciwara sampai kawan nenang memberitahu bohangit inya ayah apa jawaban orang neneh orang sabalah kalau ada nang dibakar jaka kadapur sekumat hatan menjarang gumbili tadi kada makan gumbiligin cukup aja sudah rezeki cukup aja sudah ada apa juga kada makan gumbili nih kawan makan gumbili makasih ya Allah ada kawan hantang yakin bilanya ada tulisannya dapat bila inya kada ada tulisannya di nganga-akan kemuntung iya toh kada mau menaguknya tulisannya dada kalau pina guru tulisan inya beretaannya habis semurun kereda mahantop han cukup aja kenapa jadi pusang rezeki orang makanan tak milik ya makan inya makan seorang makan separuh nah, berarti ada juga nikmatnya makan gumbili walau separuh daripada hangit seorang kada makan kawan jelas kada sudahnya sengaja kadarak mereka kawan juga ay juikam ada Allah kisah bahari sudah nang saking ya Allah rasa kurang aja rezeki jadi anak seorang aja nama hantup engken umanya ya itu Allah kisah ke pasar berjalan aja harus sampai becak keluar duit pulang bapak aja namanya tukarakan aku sagu nang murah sagunya lawan gula abang nang murah juga kalau kau minta aja itulah segan nang apa aja nang bini ulahakan aku lempeng sagu syuting aja pungol nih jenang bini nih syuting segan sidin aja nih mintalah nah pahadangan bini ke pasar nukar sagu lawan gula mintalah inya begundul nya kada mau potong rambut tuh mau dicapat tumbuh duit pulang jadi supaya lawas begundul kada madahkan nang buhan begundul nih engken kada ini maksudnya ini kisahnya ini nah iya kan begundul jadi pikiran sidin kan nyata lambat tumbuh iya kan mencari pulang nang tukang gundulnya tuh nang model ya Allah karena pilandap murah dikit hakon aja nih bekuta-kuta beluka-luka
kawa ditawar bungolnya lah tuntung begundul masak lempeng sagu duduk di pak ruang tamu bebaya hendak menyuap datang kawan langsung lempeng sagu toko pakan sidin ke kepala andak sidin kopiah saking indahnya berbagi lawan kawan blek blek apa kabar gitu ulun lawas kada dapat pian keganangan pian iya kah menyandang nih lempeng sagu panas kepala luka bakas kakarik nang ada landap bayangakan derita nih iya kah di sini sang umuhani rakai itu bang nah sampai Tuhan memberitahu lilih gulanya lilih nah lilih betukup di kopiah jadi jenang kawan apa itu langsung indah tuh bang bebari lawan kawan bisul pecah bungolnya tuh boleh kawan memacol ke kopiah maandak seorang begundul balum mandi bayangakan kam lempeng sagu tuh nah jaka beberubui mentega manis dua beberubui rambut bayangakan iya itu makan jua bungol itu bungol lawan tambuk-tambuknya yaitu jangan kayak itu jangan itu nyata gara-gara dibunguli iblis andak di hadapan sini nyawa makan kita bagi dua nah itu kan sudah engken juga bagi dua lah aja maka bedulu ambil orang tamu bedulu ya lah iya makanan nah ini lempeng sagu binindah nyar masak dah harapan inya jangan tamu jangan orang lain bininya jangan di pikirannya syuting jalah manyalah ulun bang nyawa memasakakan tuh kena pahala di akhirat aja saking engkennya bungol bin tambok mudahan dengan berkata cukup ya Allah cukup wani kita menolongi orang wani membantu orang wani merasakan kebahagiaan orang kebahagiaan kita wani kita kenapa cukup bisa kadada rasa kurang melahirkan tomak dan serakah dan dunia memang datang membawa kepada kita sebuah rencana yaitu memasukkan rasa kurang agar kita menyasah harus lawan inya kadaba ampihan sampai muntung dikajal lawan tanah Allah memberikan ilmu-ilmu rasa syukur kepada orang-orang yang telah mengenal Allah meminandui Allah sampai inya menilai benar lawan Allah kadada lagi penilaian yang salah iblis mengajak kita menilai Allah dengan penilaian yang salah orang arif billah kada akan lagi kawa dibunguli iblis inya tetap menilai Allah dengan penilaian yang benar Allah baikan Allah kasih rezeki cukup Allah kasih nikmat labihan itulah Allah nangku kenal terus garing Allah kasih nikmat di mana nikmatnya satu untung dua kepala daripada parut batis nang lainnya nang kedua selain dari kepala aja batis kada tangan kada Allah mengganti garingku ini dengan diampuni segala dosa-dosaku makasih ya Allah
Aku beristighfar belum tentu Tuhan mampuni. Aku diberi garing, aku terima, pasti dosaku diampuni. Rasa nyaman di liur tarik Tuhan, dahanu guring nang aturan normal ditarik Tuhan, kayak itu pengurang garing. Terakhir nang ditarik Tuhan dosa. Lalu masa garing berakhir, dibulikakan Tuhan liur masam jadi manis. Tuh, mata nang asal kata kekaruan guring diberi Tuhan guring normal. Pas dosa jadi cer malaikat nipang Tuhan bulikakan juara. Aku maha pemurah, dosa nang sudah ku ambil maka aku kada akan membulikakan lagi. Lalu ujar guru mu'alim syukur, ditawaklah dosa itu ke laut yang jadi buaya di sini. Jadi mudah-mudahan nina anu syukur terus, rasa cukup terus, apalagi bulan maulid tika nggak betah kelaparan. Mun di Kalimantan sini aja ada orang bermaulid cucu aja beparak paraki duduk model mawali aja duduk pasti orang besaruan suruhnya orang makanan ayo aja ada betah kelapa umpama kada makan juga cukup ya Allah. Masya Allah, Allah mau cari orang seperti ini di zaman ini. Allah mau cari hamba yang seperti ini di zaman ini agar dia orang yang dipandang Allah di muka bumi. Kalau ada orang seperti ini, dan mudahan itu orang Banjar Bertaan, Kalimantan Selatan, sesuai dengan namanya Kalsel, kalian selamat. Mudahan kita mampu, Allah senang, Allah ridha. Asal Allah ridha, Allah senang. Keridhaan Allah apa? Kita harus berkata cukup Tuhan. Mudahan Alhamdulillahilladzi awda'a lataifa asrarihi fi qulubil arifin. Puji-pujian itu hanya milik Allah, kita kada ada hak untuk dipuji. Dan Allah itu selalu dipuji, kada pantas dinilai jelek dan dinilai salah. Apalagi sampai dengan beraninya berkata Allah kada adil, Allah kada memperhatikan. Yang sebenar-benarnya alhamdulillah. Iblis datang membawa informasi agar kita kada lagi ma'amalakan alhamdulillah. Lalu terucap kata Allah kada adil, Allah kada perhatian, Allah kada sayang. Bunyinya orang menuntut ilmu diperhatikan, sekalinya malah miskin, malah kada berduit, dustai Tuhan sako. Wah, itu berita iblis yang ditaguk. Jadi bubuhan nang bedagang di Banjar nih, bedagang aja, buka toko bulik sore. Bila bini betakon kayak apa? Alhamdulillah. Kenapa membaca alhamdulillah? Pandangan. Kenapa jadi pandangan? Kemana? Nikmat Tuhan banyak aja. Kawa buli, coba kada kau bulik. Kujuk. Keringat rumah. Anak bulik kakalayan. Takahalabio. Ayo, baik kan? Kayak apa berjualan? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi jernang bini nyamannya bisi laki bepender alhamdulillah. Didangar tuh nyaman. Entah kena nang mau kenalnya bungol banar tampuh pangsak peranghan tempunau gaduhan tuyul seorang sebelah tuh. Orang tuh manyai sudah kau dah aku menawar sekalinya berpindah ke sebelah pungol. Jadi jenang bini sabar. Ikamnya mana yang menyuruh sabar? Aku seharian di pasar menyandang segala derita. Nyaman lah bini mendengar kayak ini. Kada nyaman lagi, kada nyaman. Muntung bore pada iwak sapat. Iwak sapat tuh kan
bilanya mencungol tuh kalah iwak sapat. Yalah, jadi jerang bini sudah hai, duit di lemari ada aja. Itu duit aku, maksudku tuh bertambah, cukup aja kalau cukup hai. Namun cukup sudah hai, kenapa gerang jadi tumbur? Ikam nih dasar kedeba utak bini pulang mamai. Ya, sian bini ya Allah, kada nyaman mendengar mamayan tuh kada nyaman. Kena mbak sudah bermamai pacul selawar aja nah pulang juga ciri-ciri nang bini ya Allah kayak nikah orang yang sudah kena guna-guna marah nyau maka lambat bangun ampun laki nih inya berpikiran nya merasa nikmat tuh kadada lagi, nikmat tuh hilang dah dalam hidupnya, sangkal nang ada, pusang nang ada, nang bini kulayakan bang begamat nang bini mengulai kesini setengah jam mengulai kada bangun ikam neh dasar kada bisa mengulai sian kayak pegerang lagi jernang bini kucupakan mulai kada bisa pungol hendak dimasukkan tiap belum bangun terlipat-lipat kada dimasukkan tiap hendak banar tapi kayak memasukkan belum cukup syarat maka bini kesian kayak petek kelengan plastik awak kada nyaman hidup pusing sakit hati coba nang buhan alhamdulillah apa yang rene alhamdulillah aku kawa bulik alhamdulillah no maginnya itu oh kopi sudah siapkah oh alhamdulillah bebalikan kopi adakah oh. apa aduh sar otak masuk padahal bujur juga nah senang terus jadi bini ini biar kadedem bau baras laki tapi hati senang gembira makan nang laki ini alhamdulillah terus nah aja kereda duit jadi jenang bini ada itu dalam lemari alhamdulillah ada aja tukar ada ayo kita makanan ada aja makanan itu bangun terus ininya sehat bilanya hati sehat neng itu bang mana musuhnya kan lima apalagi aku nih sudah menengka ini nekam padahakan aku coroboh biar ja aku yang penting ikam paham himung senang bulik nini jangan diingatakan tak kan lima apalagi sudah nena syukur nenang diingatakan ya kada salang di ini nek angkuak langsung. Kenapa? Itu tadi Pak. Tuhan memberi dan memasukkan ke dalam hati orang yang makrifat akan pandangan-pandangan yang bujur,
yang dari pandangan tadi melahirkan zauq dan rasa yang membuat inya hidup tenang dan bahagia. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Perhatikan olehmu, bidzikrillah, tetap memuji Allah, jangan merasa kurang rezeki, apalagi menganggap hilang. Terus hati, makasih ya Allah, makasih ya Allah, cukup ya Allah, labihan ya Allah. Hanya dengan pandangan seperti ini tatmain